Azul d rrbeḥ s yennayer, azul i nekni t-isfuggulen. Ɣer tbaqit mi d-nufrar akken nella s Imaziɣen, a bu sebɛa isufar, ay amenzu deg wagguren. Qqaren wat zzman-nneɣ, yal agdud ad yili ma ur yesɛa kra n tmuɣli ɣer wayen i yezrin, iwakken ad iẓer ansi i d-yekka d wansi i d-yefruri, iwakken ad iẓer ansa i yetteddu d wanda-t ubrid i yessuffuɣen. Ilaq ad nesseḥbiber ɣef umezruy-nneɣ, ɣef leɛwayed tiqburin i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ilaq ad nnadi u ad nissin, imi yal agdud yebna s tgemmi-ines d tmagit-ines. Imi d leɛwayed i d-yettuɣalen deg waṭas n yiḥricen di tudert, ama di tẓuri, ama di tudert n yal ass. Yennayer. Yennayer d ixef n useggas ɣer Yimaziɣen s umata. Yennayer d tiwwura n useggas. Yennayer d lfal i useggas. Yennayer d yiwen n wansay yesfuggulen neɣ i yettilin deg waṭas n tmura n Tefriqt n Ugafa. Di tazwara, ad d-nini d akken 950 n yiseggasen uqbel talalit n Sidna Ɛisa, Cicnaq yella di lweqt-nni d agellid n Yimaziɣen. Yerbeḥ Ferɛun seg yiwet n tegrawla. Llant aṭas n tmucuha ɣef Yennayer, seg-sent tidak i iruḥen ur ttwabdarent ara. Ma si tidak i d-yeqqimen, ad d-nebder Yennayer d temɣart, Yennayer n wagguren nniḍen, Yennayer d teqcict. Ma nuɣal-d ɣer tmeɣra n umenzu n useggas neɣ tameɣra n yixef n useggas, d-yezgan deg wass n 12 ɣer 14 di Yennayer, ɣef wakken d-qqaren yimɣaren n wat zik, d akken azemz-agi yettemgarad deg tama ɣer tayeḍ n tmurt n Leqbayel. Imi tameɣra-agi i d-yettilin tettɣimi sebɛa n wussan. Deg wass amenzu n tmeɣra, ulac axeddim ɣer yimdanen s umata. Tameɣra n Yennayer d yiwet gar tmeɣriwin yesɛan azal meqqren ɣer Yimaziɣen s umata. Sawalen-as diɣen ass amenzu, neɣ ass amenzu deg wussan isemmaḍen, neɣ deg wussan imellalen. Yettili-d usfuggel n Yennayer deg waṭas n temnaḍin n Leqbayel. Xeddmen-t s imensi-ines n sebɛa isufar. Zellun deg-s iyuzaḍ, yal aɛeggal s uyaziḍ-ines. Imir, di lweqt-nni, mi ara yaweḍ umdan 17 neɣ 18 n yiseggasen, ad zlun i yiman-nsen. Xeddmen diɣen lweɛda s wayen yakk iwumi zemren, akked ttesḍila tamenzut i uqcic amecṭuḥ, akken ad yeǧhid ucebbub-is. Xeddmen diɣen tasewwiqt anda ara yawi uqcic-nni aqerru n uzger, akken ad yuɣal d aqerru n uxxam sya ar zdat. Ɣer taggara, ad d-nini d akken Yennayer d yiwen n wansay ɛzizen merra fell-aneɣ, acku d amezruy-nneɣ, ideg nessaram yal aseggas ad d-yennerni deg yiseɣ, d tlelli, d tmusni. D win ara d-yawin dima liser d talwit d wayen yakk ẓiden di tudert, ama fell-aɣ, ama fell-awen s umata, i kunwi d twaculin-nwen s lǧemla. Yennayer ameggaz.